Сывлӑх сунатӑп. Тӳрех эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Кӑҫал Шупашкарта ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ иртет. Унта спортсменсен, хӑнасен ушкӑнӗсене турттарма транспорт кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Транстехсервис компанийӗн директорӗсен канашӗн председателӗпе Вячеслав Зубаревпа ҫак тата ытти ыйтусене сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре Транстехсервис автосалонӗсем чылай уҫӑлаҫҫӗ. Республикӑра пурӑнакансен паха йышши ҫӑмӑл автомобильсем суйламалӑх пур. Вячеслав Зубарев ертсе пыракан компани Шупашкарта ҫӗнӗ автоцентр уҫрӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫей Правительстви автокредитованин ҫӗнӗ программине пуҫланӑ. Корейпа та тачӑ ҫыхӑнусем йӗркеленине палӑртнӑ вӑл. Транстехсервис 1997 ҫултан Hyundai автомобильсене илсе килме пуҫланӑ. Чӑваш Енре 3500 сутӑннӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ автосалонӑн сервис центрӗ кунсерен 50 автомобиль йышӑнма пултарӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен 37 проценчӗ сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Пӗлтӗр ҫак йыша 30 пин ҫын хушӑннӑ. Ку тӗрлӗ енлӗ тата кулленхи ӗҫ тухӑҫӗ. Спорт министерстви иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗ. Сергей Мельников министр иртнӗ ҫул ӗҫпе хӳтӗлев нормисене тест мелӗпе йышӑнма пуҫланине палӑртрӗ. Шӑпах ҫакӑн йышши халӑха йышлӑ пуҫтаракан мероприятисем ҫынсене спортпа туслашма пулӑшаҫҫӗ те. Анчах ку кӑна ҫителӗксӗр. Унсӑр пуҫне спортзалсемпе, бассейнсемпе тата тренажер залӗсемпе тивӗҫтермелле. Вӗсем районсенче те, хуласенче те пур. Анчах пурте тулли вӑйпа ӗҫлеҫҫӗ теме ҫук. Кӑнтӑрла акӑ ҫын сахалрах ҫӳренӗ вӑхӑтра министр йӳнӗрех хакпа е пачах та тӳлевсӗр йышӑнмаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех шкул спортзалӗсене ялта пурӑнакансене кӗрсе ҫӳреме ирӗк памалла. Спортпа туслӑ ҫынсен шучӗ пирӗн 13-мӗш ҫулхипе танлаштарсассӑн 30 ытла пине яхӑн ҫын хутшӑнма пултарчӗ пирӗн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн 37 процента яхӑн спортпа туслӑ ҫынсен шучӗ пирӗн Чӑваш Республикинче. Раҫҫей шайӗпе илсессӗн чӑнах та вӑл 10 процента яхӑн пысӑк пысӑк показатель. Анчах ҫынсене спорта явӑҫтарас енӗпе пур муниципалитет та пӗр пек ӗҫлет теме ҫук. Патӑрьел, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Канаш, Шупашкар районӗсем ӑнӑҫлисен йышӗнче. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Улатӑр районӗнче спортпа туслисен йышӗ пысӑках мар. Муниципалитетсем хушшинче 2014 ҫулхи кӑтартусемпе Канаш районӗ пуринчен малта. Активистсем лайӑх ӗҫлесе пычӗҫ. Ҫавӑнпа калас пулать, вот хӗллехи кун каласан ҫеҫ питӗ нумай поселенисенче нумай ӑмӑртусем ирттерчӗ. Йӗлтӗрпе чупас пирки, хоккей выляс пирки питӗ лайӑх аталанса пырать. Калас пулать, пирӗн районта ҫеҫ вот эпир ирттертӗмӗр. Ҫичӗ хоккейный команда ирттертӗмӗр пирӗн чемпионат районти пӗринте. Унсӑр пуҫне виҫӗ хоккейный площадка туса лартнӑ. Ларура ҫавӑн пекех чи ӑнӑҫлӑ ӗҫленӗ спорт шкулӗсене палӑртрӗҫ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан предприятисемпе организаци коллективӗсене чысларӗҫ. Шупашкар урамӗсенче кил-тӗрӗшре туса илнӗ пахча ҫимӗҫе тата ытти тавара сутса тӑнине час-часах курма пулать. Ҫакна валли ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем те йӗркеленӗ. Кунта мӗн сутма юранине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Кунта суту-илӳ тӑвакансенчен ытларахӑшӗ пенсионерсем. Мӗн сутма юранине пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Россельхознадзорӑн инспекторне тата полици ӗҫченне курсанах хӑйсен хӑш-пӗр таварне пуҫтарма васкаҫҫӗ. Кунта кишӗр, кӑшман, ҫӗрулми, ҫав сухан. Ну, я кунта савӑтна тесе анне кистопнӑ ӗнтӗ, пӗрех ларап тесе. Убирать, Юрать. Кишӗр, сухан, ҫӗрулми, купӑста, пахча ҫимӗҫ тата улма-ҫырла сутмалли вырӑн ку. Хӑшӗ-пӗри акӑ хӑй ҫыхнӑ чӑлхи-нускине те илсе тухать. Сӗт, тӑпӑрч, пулӑ е какай валли вара кунта вырӑн ҫук. Какай е сӗт е ытти выльӑх-чӗрлӗх продукцине унтах ҫӑмарта та, пыл та специально рыноксенче е пысӑк ҫав пек торговый магазинсенче е специально хатӗрленӗ киосксенче сутма пулать. Ӑҫта лаборатори ветеринари санитари экспертизи йӗркеленӗ ҫӗрсенче. Лабораторире тӗрӗслемен-тӗк чирлесси те часах теҫҫӗ специалистсем. Кунти сутуҫӑсен санитари кӗнеки те ҫук. Какая е сӗте ӑҫтан илсе килни паллӑ мар. Тепӗр чухне кун пек ҫӗрте машинӑпах какай тиесе тухаҫҫӗ-мӗн. Вӗсен сутма ирӗк паракан пичет те пур. Анчах пурпӗр туянма тӑхтамалла. Холодильник те, алӑ ҫумалли вырӑнсем те ҫук. Санитари нормисене пӑхӑнманни ку. Ҫуллахи вӑхӑтра уйрӑмах хӑрушӑ. Россельхознадзор инспекторӗсем полици ӗҫченӗсемпе пӗрле ҫакӑн пек рейдсене куллен тухаҫҫӗ. Раҫҫейре Африка чуми ернӗ территорисем пулнӑран унтан саккунсӑр. Саккунсӑр майпа какай илсе тухса Чӑваш Ене кӳрсе килес хӑрушлӑх пур. Телее, хальлӗхе пирӗн патра ун паллисене тупман. Хальхинче инспекторсем йӗркене пӑсакансене асӑрхаттарчӗҫ ҫеҫ. Тепӗр чухне вара протокол ҫырӗҫ, 1000 тенкӗ таран штраф тӳлеттерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсемпе хула хастарӗсем 37-мӗш шкула ҫул тытрӗҫ. Ҫакӑнта пӗлтӗрех бассейн реконструкцилеме тытӑннӑ. Ӑна ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле пулнӑ. 17-мӗшпе 37-мӗш шкулсем хушшинчи спорт лаптӑкӗ епле пуласси хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе вӗренӳ ҫурчӗсен ертӳҫисене ҫеҫ мар, ҫуртсенче пурӑнакансене те кӑсӑклантарать. Хӑш-пӗрне баскетбол лаптӑкӗнчи шӑв-шав лӑпкӑ пурӑнма чӑрмантарать. Ҫавӑнпа та вӗсем ӑна чӳречесенчен аяккарах куҫарма ыйтаҫҫӗ. Хоккей курупки те хытах кивелнӗ, унта никам та шайба хӑваламасть. Ҫавӑнпа ӑна сӳтсе тренажерсем вырнаҫтарма палӑртнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫласси малта-ха. 37-мӗш шкулти бассейна вара юсаса пӗтернӗпе пӗрех. Ӑна реконструкцилеме 9 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ пулнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн бассейн вырнаҫнӑ пӳлӗмре алӑксемпе чӳречесене, урайне, ҫивиттине ҫӗнетнӗ. Ҫуллаччен юсав ӗҫӗсем тӗппипех вӗҫленӗҫ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче бассейна шкул ачисем ҫеҫ мар, микрорайонра пурӑнакансем те ҫӳреме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Марина Рябцева, Андрей Спиридонов. Пепкисене ача садне ярас шухӑшлӑ ашшӗ-амӑшӗн шкул умӗнхи вӗрентӳ аталанӑвӗн центрне ҫитсе документсем тӑратмалла. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ку ӗҫе вӗҫлемелле. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара вӗсем ача пахчине ҫӳреме пуҫлӗҫ. Кӑҫалтан ачасене пурӑнакан тӑрӑхри садикре вырӑн памалла. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ача сачӗн ертӳҫисем шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенче мӗн чухлӗ пушӑ вырӑн пулнине пӗлтермелле. Центр ӗҫченӗсем черетре тӑракансене шута илсе кама ӑҫта ямаллине палӑртӗҫ. Ашшӗ-амӑшне вӗсен пепки хӑш садике лекнине пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен вара ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗччен ачан докуменчӗсене хатӗрлесе ҫак центра леҫмелле. Центр Шупашкар хулин Калинин район администрацийӗнче вырнаҫнӑ. Кӑҫал 12-мӗш ҫулта ҫуралнисене тата 13-мӗш ҫулхисене ҫӑмӑллӑхсемпе илме тивӗҫнисене пурне те вырӑнпа тивӗҫтермелле. Вӗсен пӗтӗмӗшле шучӗ 6 пине яхӑн. Кӑҫал тепӗр виҫӗ ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Хальччен черете тӑма ӗлкӗрейменнисене ҫулталӑк тӑршшӗ ача садне йышӑнма пултараҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗ патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсен порталӗпе усӑ курса та черете тӑраять. Вӗсен икӗ эрнере специалистсене документпа тивӗҫтермелле. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Шупашкарта ҫул ҫӳреве йӗркелекен автоматизаци центрӗ уҫӑлчӗ. Малашне светофорсем мӗн вӑхӑт ҫунине компьютер палӑртӗ. Ҫул ҫӳреве йӗркелекен автоматизаци центрӗ Шупашкарти транспорт датчикӗсемпе светофорсене сӑнаса тӑрӗ. Ҫак тытӑм ҫул ҫинче сиксе тухакан йывӑрлӑхсене вӑхӑтра тӳрлетме пулӑшӗ. Юлашки ҫулсенче хулара пӑкӑсем нумайланчӗҫ. Светофорсене кирлӗ пек ҫутса пырсан автомобильсен иртсе каяслӑхӗ лайӑхланать. Хальлӗхе ҫак тытӑмӑн сакӑр режимне хута янӑ. Тест шайӗнче пынипе 54 светофортан 18-шне ҫеҫ кирлӗ пек ӗҫлеттереҫҫӗ. Ҫапах та тухӑҫӗ пур. Ҫак тытӑма пӗтӗмӗшле ҫу уйӑхӗнче хута яма палӑртнӑ. Шупашкар хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхне ӳстермелли проектпа ҫавӑн пекех ҫӗнӗ ҫулсем тумалла, киввисене юсамалла, ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнсене сармалла. Унсӑр пуҫне тӳлевлӗ парковкӑсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Евгений Анисимов. 1945 ҫулхи ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче совет салтакӗсем Берлинти Рейхстаг ҫурчӗ тӑррине ялав вырнаҫтарнӑ. Унтанпа шӑпах 70 ҫул ҫитет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма асра тытса Раҫҫейӗн тӗрлӗ хулинче Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралне йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн ялав йӑтакан ушкӑнӗ Шупашкарти ача-пӑча полици академийӗн вӗренекенӗсене Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине тыттарса акцие пуҫласа ячӗ. Ҫак Ҫӗнтерӳ ялавне сыхласа хӑварса ӑна пирӗн пӗр ӑруран тепӗр ӑруна парса пырса ҫак пулнӑ традицине малалла аталантарса майсем пур. Паянхи патриотла ӗҫсемпе ҫыхӑннӑ яваплӑ ӗҫсем нумай пулса иртеҫҫӗ республикӑра. Ҫав шутра ӗнтӗ кадетсен класӗ малалла аталанса пырать. Халь куртӑр ӗнтӗ, кунта тӗрлӗ-ши ҫамрӑксен пуҫланӑ организацисем хутшӑнаҫҫӗ. Ветерансем Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫывхарса пынӑ май хӑйсене тата та чыслӑрах туяҫҫӗ, час-часах тӗрлӗ уявсене хутшӑнса ҫамрӑксемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Ман шутпа, хальхи вӑхӑтра шкул ачисем те, студентсем те, вӗсем пурте ветерансене питӗ итлеҫҫӗ, вӗсем ветерансем пек пуласшӑн. Ҫӗнтерӳ кунӗсенче яланах пӗрле. Вот паян та питӗ чаплӑ пулчӗ кунта, куртӑмӑр, мӗнле вӗсем пирӗн ял Ҫӗнтерӳ ялавӗпе мӗнле утнине лайӑх куртӑмӑр. Да, ман шутпа, малашне те ҫавӑн пекех пулӗ. Халӗ республикӑри пур шкула та ялавсене илсе ҫитереҫҫӗ. Кашни ача Ҫӗнтерӳ ялавӗ умӗнче хисеплӗ хуралта тӑма пултарӗ. Ҫапла майпа вӗсем вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен паттӑрлӑхне манманнине пӗлтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ялавпа хуласемпе ялсенчи тӗп урамсемпе утса тухӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. Шупашкарти вырӑс халӑх театрӗ юлашки вӑхӑтра самай ҫамрӑкланнӑ. Кунта училище техникум студенчӗсене йышӑннӑ. Ҫамрӑксем хӑйсен пӗрремӗш спектакльне вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалланӑ. Борис Васильевӑн «А зори здесь тихие» повеҫӗ тӑрӑх спектакль кӑларчӗҫ вӗсем. Чӑваш Республикинче пурӗ 616 театр коллективӗ. Вӗсенчен 47-шӗ халӑх театрӗ ятне тивӗҫнӗ. Хусанкай культура керменӗнчи вырӑс халӑх театрне Владимир Синяев ертсе пырать. Вӑл унччен механикӑпа технологи техникумӗнче вӗрентекенре ӗҫленӗ. Ҫав вӑхӑтрах студентсемпе тӗрлӗ постановка лартнӑ, кинофильм та ӳкернӗ. Чӑваш патшалӑх культура институчӗн халӑх пултарулӑх ушкӑнӗн режиссерне вӗреннӗ май кӑҫал керменти халӑх театрне ертсе пыма тытӑннӑ. Нумай ҫул хушши ҫак театр коллективӗн режиссерӗ пулман. Халӗ ҫак юлашки ҫулсенче пирӗн театр институтӗнче халӑх театрӗсем валли режиссерсем хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Паянхи ӗҫӗнче шӑпах иккӗмӗш паянхи ӗҫӗнче шӑпах иккӗмӗш курс студенчӗн ӗҫӗ. Артистсем профессионалсем мар пулин те сӑнарӗсене чун кӗртме пултарчӗҫ. Вӗсем шӑпах хӑйсен геройӗсен ҫулӗсенче-ҫке. Мана килӗшет паянхи спектакль Владимир Синяевӑн. Иккӗмӗш курсшӑн маншӑн вӑл вӑйлӑ, вӑйлӑ. Малалла каймалла пултӑр унӑн. Спектаклӗ вӑл мӗн? Пӗлекен содержанипе, пӗлекен темӑпа та сразу даже ятне пӗлмесессӗн те сразу эп ӑна ӑнланса илтӗм, что вӑл «А зори здесь тихие» фильмран. Спектакле тепӗр хут Хусанкай культура керменӗнче ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.